Oh. Adi naman kami baga nagtatanim naman na kami ng palay. Ito ang trabaho ng mahirap. Oh. Ita daw. Di. Sumaka ka anay kay waray man magbibidyo, waray ko man kuan. Para video. Ito nga tawo, rubasan na ito dito na ako natsirak, lubas la ito niya nga nagtatanom. Ito na baga naabat. Hi! Lilisang. Ha? Oo, oo. Mamalo na ni kabara.